Applaus! Teise koha reose lumerajal sai Ainar Slepins. Ja esimese koha siis tänases sõidus esiveos sai Kaupo Klaus. Nüüd tulevad autasustamisele tagaveo sõitjad, kes olid nüüd siis kolme hulgas. Kolmanda koha saavutas täna Maris Plume. Teise koha saavutas Kaspar Skugis. Ja esimese koha reose lumerajal tagaveo sõidus saavutas Uudo Jakobson. Mine üles ära, kui ma siis tulen. Ühesõnaga kolmandal veebruaril on siis Valmera küljal on ka nüüd rada nagu kinni pandud, et kolmapäevaks oleks vaja teada saada, kes sinna tulemas on ja kes ei ole, et siis vastab sellele teema arvestada. Väga hea rada, ikka korralik rahvusvahelise klassi jaoks tehtud, nii et sõidu mõnu seal saab kindlasti palju olema, rada on lai ja korraliku kattega, nii et kindlasti soovitan selle üle mõtelda. Vajalik on, et on puur sees ja rehvid ilma naastudeta. Kaine. Kaine kaab juba. Jah, tänane töösõnaga, mis oli.